Чолӧм, дона ӧтияс. Хочу прочитать рассказ на коми языке, но не тут. Ну что, поедем? Вот так-то лучше. Висьтыс гижӧма «Арт» журнал пытшкын печатайтчысь журналын. Кывзӧй. Александр Тарабукин, Сыктывкар, Эжва. Тайӧ авторыс. Висьтыслӧн нимыс «Вӧрын». Оліс-выліс ӧти сиктын зэв тӧлка зонка, кодлы вӧлі сӧмын на 7 арӧс. Сійӧ зэв ёна радейтіс чужанінсӧ. Зілис мичмӧдны ӧшинь ув. Аддзӧм лӧп-ёгсӧ ывлаысь пыр чукӧртіс. Бур зонка воис сьӧлӧм вылӧ ставлы. Ӧтчыд сійӧ муніс батьыскӧд вӧрӧ пес вӧчны. Воисны пожӧма ягӧ, батьыс и шуӧ: «Ме кута пӧрӧдчыны, а тэ, Ванюк, ӧзты би пур. Сюся видзӧд да кыйӧд, медым биыс оз кус. Пузьӧд чай». О, зэв бур, зэв бур. Чайсӧ ме любита жӧ юны. Пиыс вочавидзӧ: «Тані, батьӧ, вӧрсаяс олӧны. Найӧ вӧчасны ставсӧ, мый ме тшӧкта. Тэнад локтыг кежлӧ ставыс лоас дась». Сувтіс зонка югыд инӧ, горӧдіс: «Вӧрсаяс! Видза кора, отсалыштны меным, и ме тіянӧс мезда лӧп-ёгысь». «Мый колӧ вӧчны?» — кывліс гӧлӧс. Зонка ставсӧ висьталіс, а ачыс мӧдӧдчис чукӧртны вежӧртӧм йӧзлысь шыбласъяс. Колис кад. Ванюк бергӧдчис да аддзис бипур вылысь пӧтка яя шыд да сэтӧра чай. Бипур дорын некод эз вӧв. Аттьӧаліс зонка вӧрса ёртъяссӧ, сетіс кыв, мый кутас водзӧ видзны вӧр-васӧ да сійӧс радейтны. Сэк кості воис батьыс. Чуймис дась пажын вылӧ да ошкис писӧ: «Ванюк, тэ тай менам зэв зіль да тӧлка». Татшӧм дженьыд висьт ме тіянлы лыдди. Висьтыс дженьыд, но зэв колана, зэв бур. Аттьӧ авторыслы, водзӧ гиж, став бурсӧ, тіянлы тшӧтш аттьӧ видзӧдӧмысь. «Арт» журналлы гижӧдчӧй, «Арт» журналсӧ лыддьӧй и велӧдӧй коми кыв. Став бурсӧ, аддзысьлытӧдз. Бомбитам!